poczekać, zanim dojdziesz tam blisko. Możesz sobie patrzeć. Było. A nawet 4. Do tunelu? Widziałeś ich o to mówię. Nawet zbieg ryba taka. O, patrz, troszkę na ciebie. Weź zrób tak, żeby całego widać. O tam. Nie, to już nie. Dobra, ale mokro nie jest. O, właśnie. Chciałbyś zobaczyć, o, Napoleon. Zrobiłeś to. Nie sztuka mnie górę, czekaj. Nawet zbieg ryba taka. No, takie duże, nie? Oj, raki tam jest, raki. No.
Dla mamusią, za bardzo płynie. No, takie fajne, nie? To jest 6 groszy na 3 groszy.